Уӕ хорз нӕ знӕгты телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Хъахъхъӕныны паддзахадон службӕйы автопарк фӕфылдӕр ног машинӕтӕй. Уӕрӕсейаг бӕрзондквалификацион дохтыр Плиты Владимир ӕрцыд йӕ райгуырӕн Цхинвалмӕ ӕмӕ дохтыр-ординатор Дзӕгъиаты Алексеимӕ иумӕ операцитӕ сарӕзтой бынӕттон пациенттӕн. Театры ног къухдариуӕгады куысты фӕстиуджытӕ ныридӕгӕн дӕр ирдӕй разындысты, фӕлӕ сӕм дарддӕр ис ноджы стырдӕр пълӕнттӕ. Хъахъхъӕныны паддзахадон службӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты ног автотранспортон фӕрӕзтӕ. Службӕйы къухдариуӕгады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сын уыдон фӕахъаз уыдзысты сӕ хӕстӕ ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл ӕххӕст кӕнынӕн. Хъахъхъӕныны паддзахадон службӕйы автопарк фӕфылдӕр хӕдтулгӕты ног партийӕ. Уый ахсджиаг хъуыддаг у куысты эффективондзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Службӕ райста 11 ног автомашинӕйы. Службӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ацы хъуыддаг реализацигонд ӕрцыд президент Гаглойты Аланӕн йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бадзырдты фӕрцы. В распоряжение Государственной службы охраны переданы 11 автомобилей повышенной проходимости. Среди них 4 автомобиля марки «Танк», 5 автомобилей «Нива Тревел» и 2 микроавтобуса, которые будут задействованы в обеспечении деятельности службы. Хъахъхъӕныны паддзахадон службӕйы автопарк рагӕй нӕ цыд ноггонд, ӕмӕ уый бӕрӕг зындзинӕдтӕ ӕвзӕрын кодта службӕйы раз хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕныны ӕмӕ ахсджиаг объектты ӕмӕ адӕймӕгты хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Ныр нырыккон ӕмӕ хорз ифтонг машинӕтӕ дзуапп дӕттынц ӕдасдзинад ӕмӕ функционалӕн бӕрзонд домӕнтӕн. Материально-техническое обеспечение для нашей службы имеет важное значение. И мы благодарим Алана Эдуардовича Галоева и российскую сторону за содействие и за то, что обеспечили нашу службу необходимыми автомобилями. Паддзахадон ӕдасдзинады службӕ автопарчы ног машинӕтӕ ахъаз уыдзысты эффективондӕр куыстӕн. Косты Зӕринӕ, Косты Аидӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан хайад райсдзӕн Абхазы ногӕвзӕрст президент Бадра Гунбайы инаугурацийы. Уый тыххӕй хъусын кӕны паддзахады сӕргълӕууӕджы пресс-службӕ. Церемони уагъд ӕрцӕудзӕн дыккӕгӕм апрелы Сухумы. Абхазмӕ йӕ кусӕгон балцы Гаглойты Аланимӕ ацӕудзысты уӕлвӕткон уавӕрты министр Гасситы Ибрагим, Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Гаглойты Никъалай ӕмӕ президенты ӕххуысгӕнӕг Плиты Алан. Цхинвалы фӕстаг хӕрзбон загътой хӕстон Бестауты Феликсӕн, кӕцы фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы. Хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты йе ввахс адӕм, республикӕйы къухдариуӕгады минӕвӕрттӕ, депутаттӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ йе мгӕрттӕ. Абон Цхинвалы йе нусон бынатмӕ фӕндараст кодтой хъӕбатыр хӕстон Бестауты Феликсы. Уый фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Хъӕбатыр хӕстонӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариӕгад, министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕ, парламенты депутаттӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Феликс Бестауты райгуырди Хуссар Ирыстоны стыр хӕдзарвӕндагӕй. Хорз мад мӕ фыдӕй ӕмӕ ахӕм рацыдис сӕрӕн Феликс, сӕрдӕг лӕппу, ӕмсу, цалдӕрдӕм хаивӕй адӕймаг йӕхи равдыста. Феликсы тынг кад радта йӕ мыггагӕн дӕр, йӕ алы хъуыддагӕн дӕр, фӕлӕ сӕры нӕ бантысти. Феликс уыд цардуарзон ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг, хорз ӕмгар ӕмӕ сыхаг. Сӕйраджыдӕр та уыд йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриот. Уый бирӕ хуссар-ирыстойнаг бархионтӕ ӕмӕ ӕфсӕддонты ӕмрӕнхъ слӕууыд райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнӕджы рӕнхъыты ӕмӕ ацыд сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕмӕ. Ацы ӕвзӕр дуг, ацы ӕртадзынӕ бынтон сӕрӕфтыд фӕкодта. Искуы амӕй хуыздӕр хъӕбултӕ, амӕй хайлагдӕр фӕсивӕд. Махсауӕй курӕг стӕм мӕ тагъд рӕстӕджы ацы ӕвзӕрдзинадӕн кӕрон сӕрсӕва. Феликсы тыххӕй куы нӕ фӕуджынӕн нӕ зӕгъгӕ, иу ӕхсӕрдӕс азы бӕрцӕй зонын. Ӕмӕ мӕ зӕрдыл баззадысты йӕ уӕздан салам ӕмӕ йӕ мидбылхудт. Сагӕйдӕр арфӕйаг лӕппу, сагӕйдӕр ирон ӕгъдауджын лӕппу. Йӕ фезмӕлд, йӕ къухайст адӕймаджы шинжинадӕн ӕнкъарын кодта. Феликс ахӕм лӕппу уыдис, ме алчидӕр уарзта. Йе мгӕрттӕ ӕртӕ бон ардӕм сӕ ныффӕрӕзтой мӕрдджыгой сӕвы. Фыдохы митингы рӕстӕджы Феликсы хорз чи зыдта, уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй уый ӕххӕст уыд адӕймаджы иууыл хуыздӕр миниуджытӕй. Хъысмӕт ӕгъатыр у, хъысмӕт мӕнгард у. Сомсӕвджын уымӕн адӕймаг абон зонӕг нӕу. Феликс дӕр куы зыдтай ӕмӕ кӕдӕм цӕуы, уым йӕ фӕстаг сӕрды бонтӕ уыдысты, уӕд ӕвӕццӕгӕн йӕ къух дӕр нывӕрдтой. Фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ адӕймагӕн йӕ уды вӕййы йӕ райгуырӕн бӕстӕм уарзондзинад. Ӕмӕ уыцы райгуырӕн бӕстӕм уарзондзинад бирӕ адӕмы скуынӕг кодта. Йӕ сӕрты саглӕгау-лӕгӕн ахизын нӕу йӕ бон. Цыбыр рӕстӕгмӕ уый хӕсты быдыры йӕхи равдыста куыд хъӕбатыр хӕстон. Уый знаджы нӕмыгӕй фӕмард райгуырӕн бӕстӕйы фидӕн хъахъхъӕнгӕйӕ. Феликс хорзӕх адӕймаг уыдис. Феликс фыдӕхсинады ныхмӕ уыдис. Сыфӕлды уавӕрты дӕр агуырдта, сӕрды ссарыны амӕлттӕ. Мӕ фӕстагмӕ йӕхи айста дард Уӕрӕсейы зӕхмӕ. Бынтон фӕстаг уӕддӕр нӕ банымадта ӕххӕстыл ӕмӕ йӕхи айста знагимӕ тохы быдыры райдианмӕ. Уыцы раныл знаджы нӕмыг сӕмбӕлди ӕмӕ уӕ балгъитӕг дӕр афтӕ. Махӕн ныууагъта лӕджы ном, мӕнӕ йын кад кӕнын чабон. Ӕфсады къухдариуӕггад, паддзахады президент администрацийы хицауады сӕрдар, горӕты администрацийы парламент ӕмӕ уе ппӕты сӕрӕнбонтӕ дӕр бирӕ уӕд. Абон кусгӕ бон у, аргъ кӕнут лӕппуйӕн йӕ фӕстаг фӕндагыл ӕй ӕрвитут. Мӕ фӕндараст фӕуӕд. Хъайтары бавӕрдтой хӕстон кадимӕ. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ уый хорзӕхджын ӕрцыд Райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Бестауты Феликсыл цыд 44 азы, баззад ын ӕнахъом чызг. Республикӕйы арӕнхъахъхъӕнджытӕ не руагътой ӕнӕзакъонӕй Хуссар Ирыстоны арӕны сӕртыл Гуырдзыстоны ӕмбӕстаджы ахизын кӕныны бафӕлвӕрд. В частности, установлено, что 22 марта текущего года группа граждан Республики Южная Осетия оказала содействие в незаконном въезде из Грузии в Южную Осетию и последующем сокрытии в одном из жилых домовладений села Отрев Цхинвальского района республики Хетерели Лаши Александровича, 1998 года рождения, жителя населенного пункта Марнеули Горийского муниципалитета Грузии. Уыцы бон ацы фыдракӕндтӕ саразыны рӕстӕджы Хетерелийы баурӕдтой арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ уый раздӕр бирӕ хӕттыты кӕй фехӕлдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ конд ӕрцыд административон ӕмӕ уголовон бӕрндзинадмӕ дӕр. Ацы аз марты мӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты фӕдагурӕн органтӕ йӕ ныхмӕ бакодтой уголовон хъуыддаг. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй йын чи ӕххуыс кодта, уыдон ныхмӕ та уголовон хъуыддаг конд ӕрцыд ӕнӕзакъонон миграцийы организацийы статьямӕ гӕсгӕ. КГБ предупреждает, что все возможные направления проникновения нарушителей государственной границы республики находятся в секторах воздействия пограничных сил Южной Осетии. Следует отметить, что лица, замеченные в содействии нарушителям, находятся на особом контроле при проведении режимных и профилактических мероприятий югосетинскими правоохранительными органами. Уӕрӕсейаг бӕрзонд квалификацион дохтыр Плиты Владимир ӕрцыд йӕ райгуырӕн Цхинвалмӕ ӕмӕ дохтыр-ординатор Дзӕгъиаты Алексеимӕ иумӕ операцитӕ сарӕзтой бынӕттон пациенттӕн. Уыдон дыууӕ дӕр сты Хуссар Ирыстонӕй рацӕугӕ. Афтӕмӕй сӕ хайбавӕрд бахастой цӕрджыты ӕнӕниздзинады хъуыддагмӕ. Дохтыр-колопроктолог Плиты Владимир сарӕзта дӕс операцийы республикон бирӕпрофилон медицинон центры хосгонд цыд не мбӕстӕгтӕн. Бӕрзонд квалификацион ӕххуысы фӕрцы уыдон нал бахъуыд республикӕ ӕддӕмӕ цӕуын. Йӕ ассистент Дзӕгъиаты Алексеимӕ пациентты райсын сӕ бон ссис январы мӕйы дӕр. Больше моя инициатива, так сказать, заболевание, оно очень Неудобная, да, не все пациенты обращаются с этим заболеванием, поэтому слышал, что данное заболевание здесь распространено, решил, собственно, заняться этой проблемой. В прошлом году летом было несколько операций проведено. Некоторых пациентов, которые смотрели в январе, мы прооперировали в данный приезд, плюс еще набралось несколько пациентов. В общей сложности провели до 10 операций за неделю. Ивгъуыд аз сӕрды Республикон бирӕпрофилон медицинон центры базӕйыл ма уагъд ӕрцыд цалдӕр операцийы. Уӕд уынаффӕ ист ӕрцыд сӕ архайд рауӕрӕхдӕр кӕнын. Уымӕн ӕмӕ уӕд иу истӕн нӕ бантыст пациентты иууылдӕр райсын ӕмӕ сын консультацитӕ раттын. Пациентты ӕвзарынц медицинон центры дохтыртимӕ иумӕ. Вместе совместно вот с Валиевым Владиком Руслановичем он мне помог организовать подбор пациентов. Вот, спасибо руководству РМЦ, в частности хирургическому отделению, что организовали, помогли и провели вот эти вот операции. Очень хотел поблагодарить еще анестезиологическое отделение за прекрасно оказанное анестезиологическое пособие. Вот, собственно, все прошло штатно, без каких-то эксцессов. Вот, надеюсь, пациенты поправятся и все у них будет хорошо. Кӕркуысты Ирина ӕвӕстиатӕй йӕхи ныффыста консультацимӕ, уӕд ын нысангонд ӕрцыд операци дӕр. Ныр пациент йӕхи хаты хорз ӕмӕ куры хӕдзармӕ йӕ ауадзын. Я обратилась, они очень внимательно ко мне отнеслись, и я сказала свою проблему. И нам назначили день операции. Вчера меня прооперировали, все прошло удачно. Ты молодец, доктор Тасте. Вообще спасибо им огромное. Сӕрды плангонд цӕуы ӕндӕр специалистты ӕрцыд дӕр, уыдон нымӕцы сывӕллӕтты онколог дӕр. Летом приедет детский онколог Казбек Федорович Савлаев. Вот, он уже был у нас, он работает в большом детском онкологическом центре, куда он уже забрал двоих детей. Вот, ну, я же говорю, каждый как может, так и помогает. И это очень приятно, очень отрадно. Это наши соотечественники, которые приезжают к нам бесплатно, без единой копейки. Кто-то в свой отпуск, кто-то, в общем, как-то умудряются приехать, да, и найти время для того, чтобы помочь своей республике. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Джыгкайты Томас фембӕлд Плиты Владимир ӕмӕ Дзӕхиаты Алексеимӕ ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ хъусдард, ӕххуыс ӕмӕ цӕрджыты ӕнӕниздзинадмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй. Плиты Яна, Багаты Екатерина, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон драмон театры ног къухдариуӕгадмӕ стыр плӕнттӕ ис сӕ репертуар бӕрӕг фӕхъӕздыгдӕр кӕныны тыххӕй. Ныридӕгӕн уагъд цӕуы егъау куыст. Хуынд ӕрцыдысты ног режиссертӕ дӕр. Паддзахадон драмон театры ног къухдариуӕгад цӕттӕ кӕны егъау проекттӕ ӕмӕ ног премьерӕтӕ. Театры репертуар фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг драматургийы равдыстытӕй. Комедион спектакльтӕ дӕр популярон сты сценӕмӕкӕсджыты хсӕн. Уымӕ гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕг театры труппӕ театрдзауты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзӕн ног комедион равдыстытӕй. Аивадтам хъуамӕ адӕмы фӕдыл ма цӕуа, уымӕ дам адӕм йӕ фӕдыл хъуамӕ кӕна. Уый адӕм хъуамӕ йӕ фӕдыл кӕна аивад, фӕлӕ йӕм сӕхи домӕнтӕй куыннӕ бавналӕм, цы сӕ хъӕуы, ууылты тынг сӕ хъӕуы комедитӕ, дзӕбӕх комедитӕ, уыдон хъуамӕ уой, ӕмӕ мӕнӕ ерын дӕр нӕм цӕттӕ кӕны сезоны кӕронмӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм Мӕ усы мад, уый зындгонд комеди у, тынг дзӕбӕх комеди Хуыкъаты Георы автор. Мӕстӕй ног сезонӕй дӕр комедитыл кусдзыстӕм ӕмӕ ахӕм хуызы адӕм цӕуын райдайдзысты, фылдӕр цӕуын райдайдзысты театрмӕ. Ныртӕккӕ театры къорд йӕхи цӕттӕ кӕны азы сӕйраг мадзалмӕ, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сӕххӕстмӕ. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн спектакль, кӕцы ӕрдзурдзӕн хӕстон азты хуымӕтӕг уырыссаг бинонты царды хабӕрттӕ. Спектаклы режиссер, театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбегы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн равзӕрстой актерты къорд, ӕввахс бонты куыст райдайдзӕн, премьерӕ та уыдзӕн майы. Ӕвӕрд цӕудзӕни спектакль «Вечно живые», розовая пьеса гӕсгӕ. Мӕхӕдӕг ӕвӕрдзынӕн, уыдзӕни Стыр Фыдыбӕсты хӕсты тыххӕй. Это не прямо про войну, не, там нету действий о войне, но о жизни. Театры труппӕ ма чысыл сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзӕн ног спектакльтӕй. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг уӕлдай хъусдард аздахдзӕн сывӕллӕтты равдыстытӕм. Уый тыххӕй республикӕмӕ хуынд ӕрцыдысты сывӕллӕтты спектакльтыл сӕрмагондӕй чи кусы, ахӕм режиссертӕ. Хъуамӕ ӕндӕр режиссертӕ дӕр кӕнӕм театрмӕ, хъуамӕ Мӕскуыйӕ дӕр мӕнӕ уже ныхас кӕнӕм кӕйдӕртимӕ, хъуамӕ кӕмӕдӕрты фӕдзурӕм специалисттӕм, хъуамӕ актертӕ актертимӕ куыст цӕуа ног режиссертимӕ, уымӕн ӕмӕ семӕ цӕуы ахуыр дӕр, ахуыр дӕр еуӕд кӕнынц, ног фӕлгонцтӕ дӕр еуӕд кӕнынц, стӕй саивад дӕр размӕ еуӕд цӕуы, ног режиссертимӕ куы кусой, уӕд. Паддзахадон драмон театры директор Мамиты Григорий куыд банысан кодта, афтӕ ма стыр хъусдард аздӕхтой информацион куыстмӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ театры къухдариуӕгад сфӕнд кодта чысыл газет дӕр рауадзын. Мыхуыргонд дзы цӕудзысты фидӕны спектакльтӕ ӕмӕ премьерӕты тыххӕй информаци, стӕй театры артисттимӕ цыбыр интервьютӕ. Театралон газет Аст сыфӕджы уыджинис. Мӕ парахат кӕнджыстӕм горӕты республикӕйы организациты хӕссы куыд рекламон характер, афтӕ уыцы газеты уылты, уыцы журналы уылты мах зонгӕ кӕнджыстӕм адӕмы нӕ премьератимӕ, нӕ плӕнттимӕ, нӕ юбилярты интервьютимӕ. Евгений репертуар иннӕ мӕйӕн мӕ гӕсгӕ дӕр пайдауджын ис театрӕн. Ӕввахс рӕстӕджы республикӕйы горӕт ӕмӕ районты ӕвӕрд ӕрцӕудзысты ног афишӕтӕ стендтӕ. Театры бӕстыхай та барӕсугъд кӕндзысты стыр экранӕй, цыран ӕвӕрд цӕудзӕн театры цардӕй информаци, стӕй спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Зындгонд зарӕггӕнӕг Гуыцмӕзты Георгийы 70 азы юбилейы цытӕн йӕ аивадон изӕр уагъд ӕрцыд Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы. Уырдӕм ӕрбацыдысты зарӕггӕнӕджы ӕмгӕрттӕ ӕмӕ сфӕлдыстады табугӕнджытӕ. Анахарсисы номыл республикон национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд зынгӕ ирон зарӕггӕнӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, легендарон къорд Бонвӕрноны солист Гуыцмӕзты Георгийы аивадон изӕр. Ууыл сыххӕст 70 азы бӕрӕгбонон изӕрмӕ ӕрбацыдысты артисттӕн ӕввахс адӕм ӕмӕ курдиатӕн табугӕнджытӕ. Мадзалы организатортӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой Гуыцмӕзы фырты цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл. Ӕрӕджы Бонвӕрноны къордыл сыххӕст фӕндзай азы. Уыдонӕн сӕ зарджытӕ адӕмӕн сты уарзон, банысан кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Отец Николай Георгиевич и мама Асламазова Нателла Георгиевна были филологами, но не были далеки от творчества, так как работали в ансамбле «Симт». Благодаря чему маленький Георгий посещал репетиции и вот тогда окунулся в творческую жизнь. Еще будучи учениками школы номер 6, Георгий с друзьями решили попробовать себя в музыке, создав эстрадный ансамбль, который принимал участие в школах, олимпиадах. И уже тогда они приобрели популярность ансамбль «Бонварон». Ансамбль «Бонварон» был замечен руководством отдела культуры Слановым Константином Александровичем, и он поспособствовал продолжению творческой деятельности ребят по окончанию школы. Адӕмон артисттӕн раарфӕ кодта Национ музейы директор Зассеты Мераб. Уый Гуыцмӕзы фыртӕн йӕ юбилейы цытӕн бакаст йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ дӕр. Для нас он просто Гога с великим сердцем, бьющимся в груди. Он сын, отец, и он супруг от Бога. Его успех, победы впереди. Твори, мой друг, как можешь только ты, собою грей друзей своих сердца. Благодарен Господу Богу, что Он у нас есть. Те концерты, о которых было здесь сказано представителями северной части Осетии, я репертуар и каждую песню могу воспроизвести сегодня безошибочно. От первой песни до последней. Потому что ни единого концерта я тогда, будучи студентом, не пропускал. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бирӕ хъарм ныхӕстӕ загътой юбилярӕн, ӕвзонг артисттӕ та йын сӕххӕст кодтой музыкалон композицитӕ. Гуыцмӕзты Георги бирӕ хорз композицитӕ балӕвар кодта йӕ Ирыстонӕн, кӕцытӕ сты популярон ӕмӕ адӕмӕн уарзон. Ототы Алена, Харебаты Арнольд, Тататы Оксана, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 9. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.